Ha, Bashonnan tur bon tardi, bon tardi. Nos ta ei den nos programa di deporte manera semper di djaluna pa djabièrnè. Pa duna bo informashonnan deportivo, awe nos ta ei atrobe. Ayera nos a tin nos amigo Tio Eddy den su programa, un tremendo programa. Ayera el a hiba un kòmbersashon ku Galope i tambe Ezzy Semeler. Riba diferente tópiko di deporte, sigur e parti di futbòl ku ta resaltá mas tantu tambe i esi ta riba e parti di biliart. Nos ta awe, awe den nos programa nos tin, nos ta bai kompañá nos den nos programa awe tambe Ryan Marta ta na kaminda, nos ta bai tin basta informashon di deporte tantu lokal komo tambe internashonal. Nos ta bai kuminsá di e forma aki, sigur sigur mañan. Awe ta dia diesinku di ougùstùs, no? Awe ta diesinku di ougùstùs, mañan ta dieseis, anto mañan e National Bola Ocho, Bola Ocho ta ranka sali mañan ku diferente partido ku wega, anto wega di biliard nos ta papiando kinan di Bola Ocho. Mañan bo ta haña Bai ta enfrenta Oswin Margarita. Mañan esei wega ta kuminsá shetor i te riba shetor tambe bo ta haña e Ergio Albertos kontra Erwin Felipa den bola ocho. Tambe bo tin Humphrey Clarenda kontra Manolo Soliano. Tambe bo nos tin Harold Amelia i tambe Ronald Granoust tambe ta enfrentá otro mañan. I tur e weganan ta tuma lugá na Kompleho George Nicolaas. I bo tin mas wega ta tuma lugá tambe mañan ta tuma lugá e wega tambe entre Jose Winklaar i Karel Soliano. Bo tin Enigmo Valentin i Larry Holling. I tambe pa ocho or djanochi bo tin Ludwig Beaumont kontra Sherwin Winklaar i Diori Sicilia kontra Pai, BYE. Sa ta nomber di ken esei ta. Nan lo enfrenta otro. Esei ta e weganan ku ta tuma luga mañan. Ta basta wega tin mañan ta tuma luga. Tur hende tuma mañan. Tur hende tuma mañan. Mañan tambe tin wega di Juan Piar kontra Bai. Ciro Stasi tambe ta enfrenta Ernesto Weyman. Bradley Martilia Kontra Panfilo Mercera e bai i i ei ki nos no ta komprendé ta kua esei ta, ku ta e nombre no ta konosí, esei ta konforme hopi riba e e skema ku nos a haña di e bola ocho aki. Nos tin si un bai i ei ta enfrentá Nelson Gulu, Pedro Sicilia. Ta enfrenta Rutsel Santiago. Ey mi brother Rutsel Santiago tambe ta den bola ocho aki. Rutsel Santiago. Tambe bo tin Gabriel Alberto kontra Rolando Puriey. Anto Eizar Semeler kontra James Frans i Javier Blanco kontra Bai. Nos no sa ta con esey. Nos tin yamada? No? Nos no tin yamada. Mientras tanto nos tin nos amigo Ryan Marta den hunto cu nos den nos programa. No ta un entrevista cu Ryan Marta. Ta simplemente ami cu Ryan Marta ta hiba e programa. Nos ta discuti cu otro. Nos por pleita, bringa si no ta bringa y si otro riba dal abou. E tin su. Ami tin mag tambe den studio? Sí, pero si nos, ora nos ta bay cobra, bon tardi Radio Yes, ora nos ta bay cobra sí, si e gainan magnetanan grandi di Jensen ta pone pelega contra otro, ta, no, un ta bali dia. Ami cu mi shen kilo aki sí ta welen pa bati ochenta kilo aki trankil. Cincuenta aña mi ta haciendo a mitar. Sí, esa ta e idea que nos ta bay intercambia, Radio tin su opinion riba. Asuntunan di deporte, den kaso aki di futbòl, sigur sigur ami tin mi opinion. No ta tur ora nos ta djakuerdo ku otro i asina ke men di esei ta hasi e programa interesante tambe. Ryan un felis ta riba abo, bon bini den e programa aki. Kosnan ta hòt den e mundu di deporte, sigur aki na Boneiru, sigur mirando ku Kopa Dia di Boneiru ta bai sigui tambe. Anto di parti di asuntu di selekshon tambe. Ku nos ta den. Mi ta kere rende un felis atardi na abo, felis atardi nos radio oyentesnan tambe esnan riba Facebook, YouTube etc. Tur kaminda ku bo ta bezig ta sigui nos. Nos ta sòru pa e programa ta kayente, interesante. I manera bo ta bisa Renny, pa mi un diskushon sano semper ta great i kos ta kayente pa ratu kaba. Ke men eigenlijk pa ratu kaba pero hopi bia nos ta keda sin toka e e e kaminda ku ta hasi doló. Anto ratu ratu nos tin ku toka e kaminda ku ta hasi doló. Anto no solamente pa tres'é dilanti pero mas bien tambe mi ta kere semper asta ora bo toka kaminda ta hasi doló ami semper ta un persona bo mester tin sugerensia òf mester tin otro kos ku nos por Cana bay dilanti cu ne. Anto un ta mi opinion so ta conta of di Renny Winklaar. Mi ta kere e pueblo di Boneiru tambe tin bos. Anto eyfo tambe mi ta tende hopi bon solucionnan tin bia. Pero e hendenan mester haci uso tambe di e oportunidad pa yama nos. Ja, Paso esey ta berdad. esey ta e cos nos tur mi ta kere si nos pone cabes hunto anto basta cu nos tur su nanishi ta den mes direccion Tur e opinionnan ta yuda pa mehorá. Lo nos kuminsá nos un informashon aki, esaki ta di weganan di 50 plus. E nan di si, kòrda pasa e komunikado di 50 plus ei. Si, nos ta pas'é, klaro, el a yega den nos nos inbox aki. Nos ta pas'é. Djasabra tabata den wega di FC Champs 50 plus ku a enfrentá Deportivo 50 plus. FC Champs a gana Deportivo ku skor di seis pa nada, un goleada feros. FC Champs a wòrdu Golnan di FC Champs a wòrdu hinká pa Jason Pourier ku dos gol, Dutry Domacassé unu, Jair Bernabela unu, Garindo Rafaela unu i Karel Krane unu pa medio di un pinalti i e wega a tuma lugá na vèlt di Elion Flores pa mitar di seis di atardi. E próksimo wega di FC Champs ta kontra Hobon 50 Plus na vèlt di Elion Flores pa sinku or di atardi. Esei ta djasabra ku ta bini awor aki. E wega ku e árbitro ku a fluit e wega di Champs tabata Ryan Martha. A fluit den e prome mitar, den e di dos mitar tabata un otro refri a tuma e mando over. Tambe ta tin un wega djasabra di Playa Vets a enfrenta e selekshon di Estrella, e muchanan di Kunuku Bieu. Ta aki nan Playa Vets ta golea Estrella ku skor di 4-1. Kinan nos ta mira un tim veterano ta golea un tim di kampeonato di FFB ku skor di 4-1 den un wega amistoso ku a tuma lugá na vèlt di ATC djasabra ei. Tambe nos tin selekshon di Boneiru tabatin un wega amistoso kontra Real Rincon, anto aki nan ta ekipo di Real Rincon ta esun ku a sa di gana di selekshon di Boneiru ku ta den preparashon Pa nan compromisonan di Champions League cu score di 4-2 Real Rincon a gana seleccion di Boneiru. Anto netamente esey mi kier a papia cu Ryan pasobra Ryan tabata na Curaçao el a wak e weganan di un par dje weganan di U15 des nos seleccion na Curaçao. Nos ta tin un par di intercambio na riba den programa siman pasa over di e parti di hungadornan ta bay cu Vakansi, mientras tanto seleccion tin cu train cu compromisonan serio. Ryan, nos a comprende cu hopi bia nos seleccionnan ta haya e noticia lat pa cu pa cu yamamento di hungadornan na un training pa nan participa. Ki di berdad tin den esaki? Abo bo bisa mi Esaki, mi ta bay toca e tema aki sigur sigur Randy, pero mi ta kere distrese algo dilanti cu mi no ke Pa ke ta sin wòrdu menshoná? Djasabra i m'a fluit e wega di 50 plus, lokual ku pa mi ta remarkabel ta ora m'a yega bèk for e vakansi m'a mira ku tremendo trabou mi ke sa ta in de bòn a hasi pa ku e tereno di Elion Flores Elion Flores, pa si. sera, pero ta imposibel, mi no sa kuantu aña e keeper di Champs, mi ta kere keeper di Champs tin 60 plus kaba, esun makamba Si, si. 60 plus. Pa bo mira kon ora e bala bai pafó, e hòmber ke tin ku bula e kurá haltu ei pa bai ku e bala kaminda tin un porta. Rumannan, deporte no, si bo tin un tereno di deporte, anto nos tur sa, pasobra no ta awor e ke weganan di 50 plus ta tuma luga. Sòru pa e porta ei ta habrí, pa djasabra aki niun 50 plus no tin ku mester bula muraya pa bai kue un bala ku ta sali bai pafó. Ta great ku a traha e porta, tremendo, pero esei mi ta kere ta na momento ku bo mester sera e tereno ku niun hende no mag subi. Pero si bo tin weganan planiá, E portanan ei mester ta habrí, ruman. No, esei Si bo tin wega planea, laga na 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 vèlt di El Leon ta tin training. E porta grandi ta será. Si un mucha su pia kibra, e ta riba vèlt. Bo ta bisa mi ku ora ei ta bai wak ken tin e yabi pa bin habri e porta grandi ei, No Renny? esei so, den e Si wega un di, e wega di 50 djas, plus. e wega di 50 plus tambe. Si un a dos su pia kibra na e momento ei. Si. Oh, laga nos afklopa riba e pala aki. Ken ta bai yega kore habri e porta ei pa ambulans por yega riba tereno pa piki persona ei? Buska Papa, persona. esakinan ta kosnan ku sorry ku mi tin ku bira radio bisa, pero esakinan ta kosnan bo mester pensa nan adelantá promé Sí, ku bo sí. hasi nan. No esei so, mi ta kere e parti di leshon, pero m'a ripará na diferente dje vèltnan mes tambe, manera esun na ATC mes tambe, bo tin e porta hanchu, e porta hanchu ku bo ta subi bai Sí. riba vèlt. Aha. Ta e un porta e tin. Sí. Bon mene, rond dje veld bo tin desktop, bo tin e e partinan abou, e e kurá ta abou, anto nos ta bisa si pa no bula e kurá. Pero bo por splika mi kon ora un bala bai pafó? Ta ful un ròntje bo tin ku Ta bai dal. ful un ròntje bo tin ku bai kue pa bo bai kue bala pa bo bin bèk. Bo mester por ta tin a lo ménos E portanan, un porta, Sí, sí, sí. di mena, Na banda cada sin ningun. banda, banda di e pal i golnan tambe pasobra bo no bisa mi te homber nan tin ku skòp e bala dale, nan tin ku skòp e den gol ta bèrdat si, pero Ta futbòl hasta profshonalnan nos a yega mira Ramos ku a bala den tribuna ora di pinalti ke men para keto. Sí, bo a komprende ke men mester hasi algu na e parti ei si nos ta papia di e parti di di kuida nos terenonan di futbòl pasobra bo keda bula e kurai. Bo no ta siñando e muchanan ku nan no mester bula kura pasobra tur hende ta bula kura. Exacto. Logi pasobra hende bai pasa ten un rond completo pe bai con bala te e banda nan ta No wega tin den si. na e leon no ta tin oportunidad mes. Bo mester No. bula kura si no Bo bo no mester yega na bula midi kura bala. pasobra e portanan tur ta na lock. Nos a tuma nota tambe ku djasabre portanan ta esun grandi tambe ta na lock cual el a hala mi atencion tambe si algo pasa na e momento ei con bo ta bai cosa. Ayera mi a bai dal un training tambe riba e tereno ei. Ayera tardi mi a bai dal un training e porta tabata hancho abri. Pa kere ku lo bai ta den training di e muchanan manera semper sa tin riba djaluna, pero no, e por ta ta hancho abrí, lusnan tabata sendé, ta tin un par di muchanan ku nan mes amigunan ta kore ungí riba nan. Ma yega mi disidí di pasa ku mi outo bai paden. Mi a ripará ku ora bo pasa riba e pide dor ku e outo ta bou, e outo ta raspa bou. Ma yon ku goto ya mi ta paden kaba, tu mi tin bolbe sali. Exacto. Tambe ripar'é ayer ora mi a yega. Despues ora mi a drenta, despues mi ta tin ku pasa schuin ora bo ta sali ku pa bo evitá. Pero e ta un tiki vervelend si. Mi tambe a hasi lo máximo pa mi evitá, mi purba pasa mas poko ku ta posibel. E auto eri ke ta wep riba e parti ei. Ke mi a disi, pero bin bek riba e parti di selekshon. Renny, Pa años caba nos tin eigenlijk den e preparacion aki Renny cu bo ta mira cu e mensahe hopi bia ta yega hopi laat. Den cuadro di esaki mi tin cu bisa bo e seleccionnan cu a sali vooral ami por papia di hubenil pasobra mi ta ta den comision futbol hubenil bo ta mira cu e preparacion bo ta bisa bo tin un torneo ta cuminsa den Augustus, Augustus e torneo ta na comienzo di Augustus, mi ta kere fin di April e prome e prome carta a drenta comision van hey ta bay tin un seleccion, pero eynan mes tabata tin un discrepancia pasobra ta bisa seleccion ora nos di comision por forma seleccion pero eynan mes ta tin papia cu ta bay tin un academia cu mester cuminsa na mei. Anto ora nos di, wara, si tin un academia ta bay cuminsa na mei, e ta bay tuma e seleccion di U sinku over toch? Cu mi ta kere mas, mi ta kere FFB mes lo bin splica mas esey despues, pasobra e academia ta un realidad, e lo bay, awor ke ta pone pa cuminsa september mi a comprende, pero ta bay tin un academia di U tres cu U sinku, anto ora ey for di djey nan mes e seleccionnan ta bay wordo forma. Na na a warda te pa mei, na mei e academia no a cuminsa, a pone un otro fecha p'e, anto ora e core core ta cuminsa. Pasobra ora bo tin ku bai wak un coach, ora bo tin ku bai wak un asistent coach, ora bo tin ku bai forma un staf. Di parti di Komishon Futbòl Hubenil nos a hasi ègt nos bèst pa hasi esei, pero ta mei numa bo ta forma staf, despues pa yama hungadónan, despues pa kuminsá train pa algu ku ta kuminsá na ougùstùs. Esaki ta kone similarmente e mucha muhénan di U14 a skapa dikon pasobra nan nan tambe a yega risibí den aprel, pero e verschil tabata ta dor ku ta tin un. Un torneo cu mester a eigenlijk dal bay na maart, esaki mester a tuma lugar na Aruba, e muchunan a wordo invita p'e. Pero Ruba a bisa cu nan ta schuif e torneo na juni, anto ora e muchunan di U14 si a sigui den training eigenlijk preparando p'e torneo di Ruba cu mester a tuma lugar den juni, juli. Pero despues Ruba tambe a cancela esey, pero danki Dios mientras tanto nan ta train, nan a haya e mensahe cu ta bay tin e CFU di Concacaf ta na caminda. Ke men, si mi bai bek na 2019, Renny, komo den Komishon Futbòl Hubenil tambe mi ta kere, 2 luna, lo tin ku mira, hey, aki, no, aki 2 luna bo tin ku biaha ku UGC. No, U17 temporada pa Amérika. Ta di un ratu ora mi tin pa forma staff, ami bisa, ami, sorry, komishon ta tin pa forma staff pa den 2 luna nos a presentá. E aña tambe, mi ta kere último biaha ku U5 a presentá mes, ta na 2019 mes, ta ougùstùs. Tambe e staff mester a yega, despues un par di luna pa prepará. Ora bo ta prepará asina ei, ami ta bisa, laga nos no papia over di vakantie mes, pasobra ami ta papiando akinan di hubenil. Laga nos no papia ku over di selekshon senior, pasobra selekshon senior, tantu dama senior komo di parti di senior hende hòmber, tur dos staff a wòrdu formá segun mi na yüni. Awor aki, ami no ta papiando over di kiko esaki ta nifiká pa e staff, pasobra e staff ta staff, pero e staff tambe meresé un oportunidat, kon ta bisa esei nèchi, un oportunidat nèchi pa por tin un temporada pa por train bin ku su hungadónan. Ora e staff, nos tur aña e komunikadonan nèchi, ku e staff a wòrdu nombrá di senior, despues a sali komunikado ku e staff di damas tambe a wòrdu formá, segun mi damas plus nos hungadónan di senior a kuminsá train den yüli pa un kompromiso. Ku tin lugá sèptèmber. Sèptèmber aki. Anto, einan nos ta bai diskutí ora over di ku nos ta bai diskutí ora oi e hungadónan ku ta vakansi òf mi a tende bo na radio ta bisa ku damas no por a train pasobra mayoria ta ku vakansi. Si na yüli bo ta haña sa, bo ta kuminsá traha bo selekshon, papa, ta ken ta bai warda e un luna òf 2 luna ei? Tur hende tin nan kos planiá kaba. Anto mi ta kere mas hende mi a mira riba Facebook tambe komentá riba bo van Renny, nos hungadónan no ta planiá. Hopi di nos ta plania nos vakansi, nos ta invertí den dje, pasobra ta sèn esei ta kosta. Nos ta tene kuenta ku nos ta purba mostra esei mas delantá posibel pa bo por skapa un, dos, tres dòler tambe. Ke men na momentu ku mi ta kere ku tin un tiki mas kaminda ku un kompromiso pa ku hungadónan, mi ta kere te na e momentu ei numa FFB por bin ku eksigensia di hungadónan. Pero awor aki ta difísil pa bo bin ku eksigensia riba hungadónan a base di ki ora nan mester ta liber, ki ora nan mester ta disponibel pa di selekshon, mientras tanto ku e hungadónan ki ta bai training, yega fo'i training sin eigenlijk tin un kompromiso finansiero pa ku selekshon. Mi ta wak e wega tambe, danki Dios Jurek a sali bon, pero bo mira si Jurek, bo sa na ta tarda momento mester haña tratamentu, mi so ta pensa ok bon, tin un seguro mes pa e hungadó aki a base di pasobra si abo ta trapa mi, bo ta bai pompa bo pia pa ku selekshon, na ora bo bin bo mèld zik, no, mi bisa no ruman. Nan ta pa ora mi ta paga bo, bo no ta haña kobra. Tin un seguro ku ta sigui paga e hungadónan ki esnan mester haña un lekshon mientras tanto nan ta representando pa selekshon di Boneiru. Esaki nan ta kosnan simpel pero ku ta realidat di Boneiru ku ora nos ta wak vakansi e disponibilidat di hungadónan. Ora ku nos ta partisipá den eventonan, kompetensianan ku ta bai aki, nos bisa partisipá no, nos ta bai kompetí komo coach, komo entrenador. Bo por tuma pa bo mes kaminda ku bo ta bai evaluá kua hungador bo por konta kuné den e programa ku bo a traha. Pasobra por ta Raya ta e mihó hungador, tremendo hungador, pero Raya traha un plan di un aña pasá p'e bai ku vakansi ku su mayornan òf ku su famia. Te bai ku vakantie, pero e ta un tremendo cosa, pero ami ke komo entrenador ke buta mi programa. Mi ta buska e yu di e nieto di Feliciano ki ku si no ta bai ku vakantie, anto mi ta tresele den e programa. Kon esaki? No, esei ami ta kere kada entrenador, ami no ta bai drenta den un entrenador di su tereno di kon nan ta skohe kada hungador. Pero atrobe ami ta bisa kada entrenador merese di wòrdu tratá hustu si. Nos a hunga nos ultimo wega ki temporada ku ta? Mi lubida mi sept oct sep no mart no mart e wega ku nos hunga akinan ku nos a keda sin klasifiká na mart na mart en mart aprel mei yüni kuater luna pasa Renny kuater luna pasa ku e trenador nobo òf bieu por ta ta den preparashon. Anto einan mi ta sinta. Paso si bo ta sea nan ta kere bai ku entrenador nobo, hak de knoop door manera nan ta bisa na hulandes. Mi sa kon tin un palabra ku ei na papiamentu pero bo tin ku tuma desishon. Paso dikon e oportunidat ku bo ta bai duna e coach nobo, bo ta dun'e tambe 4 luna èkstra ku e por prepará. Si bo tin un staf eksistente. Exigí di nan pa nan sigui train hasta si bo ta bezig ku otro staf pa bo sa ki bo tin na nan. Pero ta imposibel ku mart kos ta kaba e staf ku tabata tin no a kue e hungadónan sigui train ku nan sigui Den prepará. mayoria Ban selekshon serio ruman. internashonal ora ku e direktor tékniko e kontrakta ku e direktor tékniko e ta forma su staf. Anto, A tinda si ku mi ta sinti ta. Sí. Anto e direktor tékniko na momento ku su kontrakt a kaba òf ku e mes a disidí ku e ta stòp, el a banda bisa ku e ta stòp, bo tin un asistènt semper a keda drei ku e selekshon. Ta keda Mientras tanto opservá nan ta buska un. Mientras tanto nan ta buska otro. El a pasa ku Argentina. Scaloni tabata ta asistènt promé. Anto ta ora ku ta kon Sam Sam Sampaio a tabata kòrda ta kua entrenador ku tabata tin promé ta ku despues ku Argentina no tabata tin mas Scaloni a tuma over komo asistènt e tabata asistènt la keda ku e ekipo nan a keda hopi ratu sin haña un DT pa selekshon di Argentina te na final Nan a disidí di nombra Scaloni mes komo direktor tékniko di Argentina i a tin resultado. Anto, mi ta bisa bo, Renny, kopia plak. Kopia plak. Nos no tin noti bai inventá e bala kada bes di nobo, ruman. E lokual ku atrobe, esaki mi ke men, nos ta den un programa, ami ku bo ta diskutí sanamente, pero e lokual ku nos ta diskutí, E mester bai pèrdí. Mi ta kere e mester ta un lès. Kaminda nos ta bisa, ey, marte kos a kaba, kos a kaba, si mi ta diesocho, mi ta kòrda mas. Den ieder geval nei, ora e koi a kaba, mester a sigui train mesora. Sea ta e manera bo ta bisa, e asistènt òf e head coach òf whatsoever, e mester ta un eksigensia ku FFB ta pone. Mientras tanto, anto ora ey, asta si e staf lo wòrdu nombrá na yüli mes, E un adornan si no ta ta den entrenamiento, si ta ta, bo sa, nan ta, nan ta, nan ta cosa cu otro ora y p'e staff tambe bo ta haci trabao mas, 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 mas agradabel pa Y nan. planea cierto weganan amistoso cu bo ta tene nan hunto. Exacto. Awor aki, awor aki bo tin, mi no ke bay, ta bisa mi no ke bay riba e tereno di staff cu nan ta scoge na un ador paso E posishon ku nan a wòrdu poné den dje komo staf tambe no ta esun ideal ku bo lo kere a mira. Manera mi a splika ta tin otro maneranan ku bo por a atendé ku esaki. Ta p'esei kon esaki ta hinká den otro, mi mi ta kere esei nos tin ku di un dia nos por invitá kisas e staf mes anto laga nan mes splika e difikultatnan ku nan nan ta konfrontá pa kuné pa ku selekshonnan. Si e manera awor ke den selekshon nos a kumbi tende, ey ta Danny, ta ken mi yama aki Danny Martinez. Ku tambe mi tin mi tin informashon ei ku ta bai forma parti di nos selekshon. Abo ta bon informá, mi no sa ainda. Abo no sa? Ai no ro rai, bo ta sigui bo ta sigui. Abo ta kaba kabi yega. Nos tin yamada na liña yamada, bo ta den aire, bo tin pregunta, nos ta kontestá bo abo. Remy, Ryan, mi tin pregunta ku Eric. Mi ta sali bisina, si nos mira windsurf, si nos mira karate, Aña den aña for nan ta train pa nan ta prepara. Den parti di futbol cu seleccion mi ta lamenta atrobe. So Armand tene rayo bisa si ya esunnan cu tin bay cu vakantie mi ta comprende tur hende tin vakantie planea pero pakico ta pretende bay tog e ora cu un seleccion cu mai hopi hungador ta cu ta vakantie pa bay gasta cen anto nos sa adelanta ke no ta bay duna e resultado tog. Mi ta hasi e pregunta aki, mi tin gana di tende boso opinion. Pasobra mi ta lamenta ku semper nos ta drumi warda, hopi tema dende Randy mes tabata bisa, laga e selekshon keda train konstant henter aña, ya ora kompromisonan bini, bo tin un bases formá kaba pa bo bo bai. Mi ke tende kontesta aki boso ta pensa riba lokual mi trese, so ami sigur Mi no ta kontra si, pero mi ta haña kos di gasta mi plaka, e ta siendo pa e damasnan, por ta nan lo bai rabia, pero no tin un kampeonato mes na drechi di ekiponan di dama te pa wor aki pa forma un selekshon pa bo bai partisipa. Anto mas trese dilanti bia pasá, kisas boso elaborá riba dje, dikon no a hunga weganan di fogeo ku Aruba ku Kòrsou nan di promé? Ku nos pensa di bai den grandi. Danki mi ta skucha. Mi ta kere esei ami por duna Eric un kontesto hopi valido riba dje dikon ora mi mes tambe ta ta forma eigenlijk ta e laatste aki hinda komo un parti di FFB. Kada torneo bo no ta inskribí kuné awor aki bo ta inskribí dos aña adelantá. Laat mi duna un voorbeeld e torneo bijvoorbeeld mi ta kòrda Luti ta ta trese pampelnan pa mi ora bo tin ku disidí awor aki Kaba e aña aki, bo ta disidí si bo ta partisipá, pasobra kada dos aña tin U diesinku. Bo tin ku firma kaba i di manda bisa Concacaf, aki dos aña mi ta partisipá. Ke men, en prinsipio, e lokual ku nos mester hasi ta kuné, ta bai bèk riba lokual ku mi mira Eddie, mi tende Eddie Cristian bisa, tur hende ta bisa mesun kos, e disiplina di traha konforme un jaarplanning, e disiplina di train hinter aña dor, no di stòp. Paso e kompromiso no ta awor aki, ora nos ta skuch'é awor aki, pero e kompromiso si ta poné kaba pa ku Concacaf delantá, keda sin partisipá Solamente ta te bin. fecha si no ta putá. E fecha tambe hopi bia. E fecha den Hopi bia, ai bai no. buska pa sa e fecha, no hopi bia, nan no tin un fecha fiho pa bo dan. Bo ta un temporada to be announced. Si, to be announced, pero Renny, e ta, e no, e no sa cambia. Den e temporada. Dami duna bo voorbeeld. Bo tin, nos a participa dos aña preta, dos, 2017 a participa U diesinku, e tabata den augustus. Si. 2019 a participa U diesinku. Den juli. E ta den augustus. 2023 a participa udio sinku, e ta den augustus. E muchu muhénan segun mi tambe, pero mi ta kòrda ku ta CFU of Concacaf, so nos muchunan tambe mas yòn tambe yegi participa, esei ta bèk den pasado. Pero tambe ta den mesun temporada aki, kimen hopi bia ora bo inscribi pa e torneonan, bo sa den ki temporada e ta tuma lugá. Bo no tin nodi, wak, mundial, laga duna un voorbeeld. E mundial ku a pasa e ta ta un uit un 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 uitzondering, mi ta di mi rabia ku hulandes na papiamentu, un eksepshon grandi ku ta ta den desèmber, pero den ki temporada mundial ta Renny? Mundial ta den yüni, yüli. Danki, nos no mester bisa, bo ora nan bisa e ta den dos mil, aki kuater aña nan ta bisa ta den temporada, aki kuater aña ta na Merka, den ki temporada ta bai ta Renny? Den yüni, yüli. Danki, hopi bia nos sa e kontestanan e kaba, ke men e lokual ku Eric ta bisa ku. Nos mester, e ta, no ta awor aki nos a tuma e desishon van hey, e desishon a wòrdu tumá kaba mas delantá ke ta bin. Nos preparashonnan pa ku esei ta laga deseá. Ya, oke. Pasobra atrobe nos ta warda semper na último momentu pa nos prepará. Kaminda. Esei ta bèrdat. E ta konta pa e hungadó mes tambe, so e hungador, kada hungador sa ku nan tin un nivel pa kai den selekshon. Tur hungador. Ta traha ku un dia nan ta den selekshon. Exacto. Mi men di bo no por drumi warda ora ku nan yama bo pa selekshon, te ora bo ta bai pone bo training nan tambe. Bo por prepara bo mes hisa bo drecha bo perform, bo nivel, subiele pa ora ku bo wordo yama bo ta yega selekshon prepara. Awendia selekshonnan grandi no tin mester di hopi ratu pa trese tur e hungador pasobra hungadornan ta den running, nan ta den drive, nan ta train, nan tin nan programa di training. Tur eseinan ku ta yama bo ta yama nan ta yega ta loke nan tin ku nan mester tin e konosementu. Di futbol, anto nan mester sigui loke e DT ta bisa, e sistema, taktika di wega ku e DT ta bay. Mi tin un pregunta pa abo Ryan. Hay un pregunta ku nan ta puntra. Puntra Ryan e diferensia entre leshon i fakansi, pa nan tur dos ta inaktivo. Lekshon i fakansi? Si, un hungadó ku tin lekshon i un hungadó ku bai ku fakansi. E persona aki e ta kere ku pa nan tur dos, tur dos ta inaktivo, ke men komo si fuera ok, nan por partisipá den e. Atrobe e tereno ta un tereno pa mi hopi hopi sensibel. Dikon? Pasobra atrobe un a dos si e tin lekshon souiso e no por ta aktivo. Un a dos ke bai vakansi atrobe souiso e no por ta aktivo. Pero ora bo ta bai konta ke un a dos ke mester wòrdu selektá pa ku selekshon, ami no ta kere yun di dos mester wòrdu ekskluí. Dikon mi ta kere yun di dos mester ekskluí? Pasobra abo no a plania, bo no a duna, bo no a paga, bo no tin niun kompromiso pa ku un ador ei si no ta solamente pa train. Si un ador a train òf manera bo ta bisa el a prepará hinter aña Renny, anto awa ki toevallig paso den juli bo a wòrdu nombrá anto e un ador aki no t'ei, bo no ta bai ekskluí for di selekshon kaminda bo sa ku esaki ta un di bo hungadónan klave. Si un ador tin lekshon. Bo no ta bay exlihe for di bo seleccion mientras tanto cu bo no sa cu e no por forma parti di bo di bo di bo di bo seleccion. Pasobra si bo sa caba laga nos bay bek riba Pelé su prome mundial. Bo sa cu na bay cu Pelé cu leccion? Cu leccion, corecto. Na bay cu Pelé cu leccion. No di Brasil. Si, oh well, pero atrobe laga nos bisa e guy ki ta durante di e mundial ey el a bay captura su prome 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 cosa cu Brasil. Pero atrobe bo ta bay cu un ado cu leccion, esey ta base di abo mester tin informacion con clave e un ado ki ta pa mi, con clave e un ado ki ta pa seleccion di Boneiru y e ta bay ta disponibel pa mi haci uso di dje, si of no. Tur coach ta traha mesun cos, papa. Pero ken kada coach ta kies esei ta keda na otro hende. Na Bonaire ken ta bisa si ta gusta mi di homber ta. Ta asina e ta. Pasobra ta kada coach ta scohe a base. Asina e ta Randy. Kada coach ta gosa. No pone riba un manera No, no, no. Mane, no usa e palabra nan aki nan. Mi ke menti pasobra Pero selekshon ku ami komo vakansi, coach. Awor wanneer un raya por ehèmpel a mira avion a baha na Aruba, sali di Aruba bai ku konei ku tur eseinan ta gusta mi hòmber tin. No, papa atrobe mi ta bisa kada coach ta skohe a base di su ko. No pone komo gusta mi nòmber. Tin ku wak e komo si fuera pa ami bijvoorbeeld. Ayrton por tin cual lesion cu tin of e no train, mi ta bay papia cune pa mi sòru p'e table. So esey ta un di mi hungadornan personal favorito. Si ami ta coach, Pero ami ta lo bay asina cune. ta cu e hungador Pero tambe abo por por ta un un co. tin kier, e tin kier, a No, tin no, guarda abo bin mi ke así dis ke. papia over di coach hoki. Te. Abo por ta wak Ayrton, bo ta bisa no, e guy ke tin, wanneer bo ta bisa e guy tin kier, mi no kier e. Pero nos ta wak e diferente. Cada coach su manera di scoge ta diferente, entonces nos mester respeta. Ta p'esei mi ta bisa mi no ke bai diskutí over di kon coach ta skohe, pasobra ami ta respetá kualke coach ku FFB pone nan i ku ki nan eskoho ta, pasobra mi sa ku e gai su pensamentu no mester ta mi pensamentu. Anto ta turbiá nos pensamentunan mester tin igual pa mi por tin rèspèt pa bo, Randy. Ok, laat nos pone riba e pantaya, mira ki Copa Dia di Boneiru, nos ta bai sigui pa nos wak dia e e. Ta mañan. Mañan Copa Dia di Bonaire ta mira ta ken ta un gay Vespo contra Arriba Peru. Shona mañan wega di Copa Dia di Bonaire ta sigui. Comision a yam'ele Bonaire Day Cup. E ta sigui mañan. Feliciano ta gusta nomber nan na ingles y mes. E ta men di na papiamento. Copa Dia di Bonaire ta sigui mañan. Nos tin Vespo contra Arriba Peru. Despues nos tin dia. Djabièrnè. Esei ta djabièrnè, dia 20. Diesocho, diesocho. Diesocho, diesocho, nos wak diesocho nos tin eh eh kiko? Ta p'esei Raya Sano. Ta p'esei Raya Sano. E sa bon bon. Real Rincon kontra Uruguay. Real Rincon a gabi dal selekshon di Boneiru 4-2 ta bai enfrentá Uruguay. Bo tin dia 20 Atletico Flamingo ta mi amigo Max Sumter contra Young Boys y Estrella ta bay enfrenta Vitesse dia 23 di augustus Estrella contra Vitesse esey ta e weganan di ta con yama esaki rond di dieseis rond dieseis esey ta e weganan cu ta bay tuma lugar cu ya tur hende sa ke men deporte futbol ta bay ranca sali bek. Ese mas por kuminsá for di mañan aya den Stadion Antonio Trinidad. Sí, Ray, bin bek riba nos sigui un ratu mas so e ora ta kanando aki tambe. Sí, nos a papia di Dani Martinez, kual ta un di esunnan ku nan ta reforsá kuné den nos selekshon di Boneiru. Bo ta na altura? Ami ta na altura, Daniels Martinez tin un mas, mi ta lubida su nomber, hopi el a m'a trece den e programa, m'a papia di dje den e programa aki tambe, pero m'a comprende cu seleccion di Boneiru ta bay reforsa cu tres hungador di exterior. Bo por a wak e wega di Real Rincon cu seleccion? Di Sí, Boneiru? mi bai wak e wega. Specialmente ami ta kere, ami bai pa wak Real Rincon, mirando ku Uruguay tin ku hunga kontra Real Rincon djabièrnè. Bo a spanta? No, no. Mi no a mira Real Rincon hunga diferente for di lokual ku mi tin kustumber di mira nan hunga. Pa mi ta esei ta hopi duidelijk. E lokual ku mi mira Real Rincon presta, ta Real Rincon tin Di hopi años aña kaba ta presta riba e nivel ei. Ke men no ta tin nada di sorpresa na Real Rincon. Pero den mi kaso mi pregunta ta, Real Rincon ta tin hungadó den selekshon? Pasobra mi ta komo komo den un un ekipo ku ta Sí. kampion di Boneiru, mayoria di bo bases di bo selekshon ta bin for di bo Ekipo, ekipo e. kampion. M'a mira Levi, Levi ku Sifmar. Ah, nan hunga pa Real Rincon mes. Sí, Levi ku Sifmar si mi no tin hera. Nan hunga pa Real Rincon o pa No, selekshon? no, no, pa selekshon. Nan hunga pa Pa selekshon. selekshon, sí, sí. Anto. Real Rincon ta un kos serio anto. Si, no, Real Rincon, pero atrobe Real Rincon, bo ta hacié manera ta un sorpresa. Ah, nan tin cinco aña campeon di Boneiru, nos a bay papia over di Real Rincon cu nan ta un sorpresa, no gaña nos mes. Real Rincon ta bes ta prestando pa años caba. Mi bisa un cos serio. Ah, un cos serio. Well, e ta un cos serio, e ta un cos serio sigur sigur, locual cu mi Ba, por prome bisa nos ta tambe tin ta. pandushi, bo ta dal pandushi? Locual cu mi por bisa si ta, sin gaña, E prome dos mitarnan sigur sigur e bal bezeta ta seca Real Rincon. En anto atrobe mi no Tur no ta seleccion nifica tabata nada, completo, no ta seleccion nifica tabata nada. completo No, pasobra cu seleccion tabata no ta tene no cu ta vakantie cu tur e esei. cos ta mi no sa ken ta den seleccion ken no ta den seleccion te pa mi sa cu seleccion ta completo si of no. Kibèn ami no tabata tei manera mi ta bisa mi ta ta na vakantie mi no sa ken ta e hungadónan mi no sa ken ta e lista mes di ken mester selekshon pero mi ta kere ku mirando Nos tin kon e yamada? banki Sí, nos tin di yamada, selekshon mi ta yamada. bisa nan no ta kompleto. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi, Lipio. Ami comprende e asunto di seleccion di september aña pasa. Concacaf a manda un carta caminda nan a papia over di e weganan cu los mester bin e aña aki. Anto den luna di mart nan a manda bisa ta ki fecha e weganan mester tuma luga. Asina e ta, un ta cuenta di dos aña adelanta. Anto ami ta haña cua hungador, no ta importa ken e ta, cu e ta worde scoge como seleccion, e mester ta ahi na momento seleccion ta train. No ta importa cu ta vakantie el a bay, ni bon ni malo, si ta mayoria di e trainnan ke no tabata ahi, anto ami esaki personalmente pa Alipio, no nada contra ningun hende pa comprende mi bon, pa ami e hungador no por participa den e seleccion como cu niun di e trainnan e no tabata ta ahi. Un ta importa ki ta bon hungador of mal hungador. Ley pa uno, ley pa tur. Anto Renny a un mester yei pasa un cos asina ei tempo cu bo ta hunga pa Juventus, na momento cu Juventus ta mester bai Copa Antiano. Danki, cor bon, mi ta bisa esaki pa despues no tende Alipio ta contra hungadornan cu a bai vakantie. Raya como den mi sin kimi kimer no. Si no, Alipio esey ta locual cu mi a bisa Renny awor ey No, no, hopi no, hopi ami, duidelijk. no, sorry, sorry. Mi, mi no a scucha e programa Si. full, ta hoy, ta hoy mi a, a yega mi a habri e telefon, e tele, television, anto si Ryan a papia over dje caba, laga nos no papia over di dje mas. Si. Ora No. cu nos dos mira otro personal, nos a papia over di dje. Exacto. No, Bo? locual cu mi ke bisa ta cada coach ta disidí pa su mes. Kimen Alipio si e ta na kabes esei ta su pensamentu. Renny tin su pensamentu. Mi opinion ta manera mi a bisa kaba, ami ta respetá kada ken ku su pensamentu si nan ta sintá den e posishon ei. Kimen laga nos bisa, konfo, laga nos bisa si awaki e coachnan lo ta pensa meskos ku Alipio ta bisa ei, mi ta respetá esei tambe. Dikon? Pasobra nan ta wòrdu pone den e posishon ei anto atrobe ta nan tin ku sali bai dilanti. Ta papa, ñuendo ta di ora abo ta coach no. Ta abo tin ku disidí, pasobra niun hende no ta bai tuma wak a no ta esei. No, nan ta bisa ta abo. Kibera abo tin ku tuma e skohonan ku abo ta wak ku ta benefisiá bo na e momento. Manera bo bisa hoy tin tres hungadó, mi a komprondé tambe ku mi ta sa si ku ta tin tres hungadó, pero segun mi mi a komprondé ta tres hungadó nobo. Kibera e tres hungadónan ku ta ta tei eksistente kaba. Sí, eksakto. Esei tambe ta un eskoho di coach. Bo a komprondé kimi kimen? Ki mi ta bisa? Ay no, mi ta bai sinti falta. No, mi ta bisa e coachnan aki, éxito ku e tres guy nobonan aki. Mi ta spera ku nan por pasa den e team aki i ku nan por forma. Awor, nan no a presentá na niun training. Nan tin kun hasi òf no? Bo ta, bo ta, ya, bo ta bai Bo ta wak. skohe a base di, pa Adam ta bisa bo, kada ken tin su propio opinion tokante esaki. Bo ta skohe hungadó di selekshon a base di nan talento. Pero bo ta bai skohe a base di, mester tin un motibu bálido tambe. Ku nan no tabata tei. Nan no tabata tei ku tur esei. Nan ta biba den exterior, pero nan ta train nan ta train, nan ta hungando wega, nan ta den running, nan level, nan modo di bisa. Exacto. Ta ta ku anke mi tin un problema ku e parti di level ei ta e kondishon ku bo ta den dje e momento. Den momento ei. Si, ta ta bisa kon bo ta den e momento ei. Nos yega na e parti final. Ryan, lo mi tin areña bo, mi sa ku bo tin tempu mañan pa nos sigui kombersá. So mi ke papia riba stadion tambe. Bo pensamentu komo futbolista riba e parti ei di stadion. I un ku hunga den stadion. Bo tambe ta un. Si, ma anto e loke ku Ali pa trese wei tambe di e parti di tempu mi ta den Juventus. Mi ta bai puntra el aki wak tempu esei tabata. So mi ta kòrda en bèrdat ta tin un tempu ku mi ta den Juventus mi sa bai Copa Antiñano hunga henter kampionato. Ora ku mester a bai den play-off ora mester a bai Copa Antiñano mi haña un trabou. Anto mi mester a train henter siman. Anto mi por a train henter siman. Ta dos bia pa siman mi por a train. Nan di no, mi tin ku skohe. Trabou ta bai promé. Pero esei ta lokual ku nos ta papia. Ok, nos yega na e parti final. Mañana nos ta bek pa sigui papia riba e programa. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tantu pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight i agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura. faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete diesshete ochenta i nuebe 22, email info@rocargo.com. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di 8 or i mainta pa 7 or di anochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di 8 or i mainta pa 5 or di atardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Miguel na 717 6446 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tum'é i bai rápidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na 717 6446. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pick-up, pa bo truck i heavy equipment, dal Gami un yamá na 520 4306. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 4306. Ex Fiesta Box, situá na Kaya Nikita 5D, ta ofresé tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or i mainta te ku 5 or di atardi. Kòrda bon, ku Reira Maria ta bai ku vakansi 28 i ta bèk dia 22 di ougùstùs pa sirbi bo. Omeras ta bende bo di mainta for di 7 or i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku batata, e lomito ku batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ku sonrisa pa sirbi bo. I tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Omira ta será i nan ta bèk 19 di ougùstùs pa sirbi bo. Carlos Beach Bar. Si bo ke bai sinta den bahia nan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shonan bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa outo ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe, Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku mesun amabilidat, ku mesun smak, ku mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon, pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store. Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita, Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki, ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel Aya na kanto di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsnabit. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Kiki seafood, Johnny Kiki karko, Johnny Kiko rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Ay, e mucha tan perfelo, e mucha tan sin malo, e mucha tan perfelo, ay, papia kuné. Papia, papia kuné, papia kuné pa su manera kambia. Ay, awor tin internet, televishon di koló, ay, selular nan tur, papia kuné. Papia, papia kuné, papia kuné pa su manera kambia. Ay, bolbe papiele, sigui papiele, bolbe papiele, ay, papia kuné. Papia, papia kuné, papia kuné pa su manera kambia. Ay, e mucha riba kaya, ta lat riba kaya, papia ke mucha anto, papia kuné. Papia, papia kuné, papia kuné pa su manera kambia. Mama nan, guarda papia ku boso yu. Ha. Bo tin beneficio for dje. Bai drumi pa kaba. Papia, papia kuné, papia kuné pa su manera kambia. Aya awor tin internet, televishon di koló, selular na granel, ai, papia kuné. Papia, papia kuné, papia kuné pa su manera kambia. Ai sigui papiele, bolbe papiele, papia ku bo yu, papia kuné. Papia, papia kuné, papia kuné pa su manera kambia. Papia, papia kuné, papia kuné pa su manera kambia. Ai jefrounan di skol. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars diesinku di augustus. Casi nos ta parti luna ocho na mitar, anke ta 31 dia, dus nos mester warda te maña merdia djesor pa e ta net na mitar. Nos invitado awe ta Renny Weglar, cu kende nos ta bay papia riba un tema cu Ta aktual, nos wak kon importante ta, si òf nò, ke ta nesesario, si òf nò, den nos komunidat, den desaroyo di kualkier komunidat i di Boneiru sigur, enfin kon e ta pensa riba dje. Ta trata di e tema sindikalismo. Renny bon tardi, bon bini. Ah, mi tin ku bisa tambe ku Renny ta pa via di su trabou lo lo sali ba di binti i kuarto pa dos ta p'e bai. Bon tardi, bon bini ku nos. Bon tardi nochi, bon tardi no oyentenan tambe. Danki di tin e oportunidat aki den e programa pa papia riba den un otro ambiente. E ta bon. Otro parti. For di otro angulo. Si, for di un otro angulo di e parti di sindikalismo, kon mi mes a eksperensiá sindikalismo, m'a forma parti òf mi ta miembro di un sindikato, m'a forma parti den direktiva. di e sindikato aki tambe. M'a sinta na diferente negosiashonnan di cao tambe pa ku e sindikato aki i mi tin un bista hopi amplio di komportashon di trahadónan i tambe di doño di trabou. Sindikalismo e ta nesesario den un komunidat? Sí. Sindikalismo ta nesesario den komunidat. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra ami ta mira sindikalismo komo e e organo di komo un mediador entre e trahadó ku su doño di trabou. Anto e ta importante pasobra bo bo ripará si nos kue den parti di mi ta kue parti di di kontraktnan ku den parti deporte ku kontrakt ku hungadornan ta sera. Te hungadó ta sera kontraktnan Pa ku niun ekipo. Nan tin una mediadornan ku ta hasi esei pa nan. Anto den parti di trabou tambe ku nos ta konsiderá e parti tambe profeshonalismo di kada trahadó, eindena tambe mi ta kere bo mester por tin un mediador. Anto sindikalismo ta pará pa e parti kolektivo di e trahadónan den e kompania ku ta representá nan. E no mester ta un konflikto na promé lugá, e ta mas bien ku ta negoshá e parti di derecho, i debernan pa ku e trahadónan konhuntamente. Pasobra normal ora bo ta bai buska trabou ta abo ke doño di trabou. E trahadó e trabou e doño di trabou ta duna bo un kontrakt, e ta bid bo an algu, bo ta wak ku bo ta interesá den dje, ku bo ta hende ta bon. Pero komo trahadó abo komo esun ku ta buska trabou ku ta negoshá kuné na e momento ei, esei ta e negosiashon individual ku bo tambe por pone bo kondishonnan i e doño di trabou ta pone su kondishonnan. Si bo sa yega na un akuerdo bo a firma. Bo a kuminsá traha. Den ora bo ta den e kompania, bo tin mas trahadó den e kompania ku ta tambe tin nan nan parti individual, un kontrato individual, i bo tin e parti kaminda bo ta bai riba e partinan kolektivo, bo ta hasiel huntu. Anto einanan bo mester ta uní. Anto ora bo ta uní nos ta kuminsá na papia, bo ta forma un sindikato ku ta bai representá e grupo di trahadónan pa e ta esun mediador. Anto ri tur hende ta haña. Nan loke nos. Pero hende por bisa tene, ami ta m'a bai skol, mi mes ta negoshá mi kondishonnan laboral, era baka mi bis'é awor ei, mi tin mester e sindikato. Ki ki importansia ora e sindikato tin pa un pensamentu asina? Tòg? Òf bo ta bisa ku e no tin importansia? Bo tin wak e otro un banda, e doño trabou. E doño trabou ke bai negoshá ku bo so kada un trahadó. Djes e tin, laga nos pone tin shen trahadó den su kompania. E ta bai negoshá un un kombenio di trabou mas haltu di loke lei laboral ta ta duna bo. E ta bai negoshá ku Nochi apart, e no ta bai negoshá ku pasobra nos Reni apart, Sara apart. Sara apart. Aunke kuantu konosementu ku bo tin pa negoshá, so bo bai skol, bo bai tur e partinan, pero e ta lo preferá di hasiel e konhuntamente. Anto einanan bo tin mester di e sindikato. E parti di negosiashon di abo so ku bo doño trabou, bo ta hasiel na e momento ku bo ta bai buska e trabou. Ma komprende bo? Abo tòg tin duna, badis pa nos pa nos papia mesun lenga, abo ta usa palabra doño trabou, abo ta usa dunadó di trabou. Bo tin un motibu spesial ku bo ta usa doño trabou? Doño di trabou. Ami ta bisa dunadó. Bon, mi por cambia bisa dunadó di trabou. Dunadó di trabou. E palabra dunadó di trabou ta bon si pasobra. Holandes e ta werkgever. Werkgever, ja, corecto. Ok. Bon. Bo bisa individual ta ora bo ta bai ser, bo ta bai busca trabou, etcetera, etcetera. Pero ora bo bai busca trabou tambe e doño, dunadó di trabou ei, si tin un contrato colectivo, e no por ofrece bo menos cu tin den e contrato colectivo. E por ofresé bo mas, un individual. Sí. E por ofresé bo ménos. E no por ofresé bo. Entonces, den bo kontrakto individual mester tin e stipulashonnan ku tin den e kontrakto kolektivo nan. Sí. Wak, normalmente ora ku bo ta bai buska trabou, e dunadó di trabou ta bid bo aan un individuele kontrakt. Sí, sí. Tur hende tin e. Sí, un individuele arbeids. Overeenkomst. Overeenkomst. E idea Ta buta sierto kondishonnan, anto semper tin un pasashi ei den. Anto si tur trahadó ku ta bai buska òf tur hende ku ta bai buska un trabou, ora ku bo haña e kontrato di trabou, e E oferta ei. E oferta ei, si ta un kompania ku ta traha ku sindikato, den e kontrato ei mester tin un kaminda butá ku e ta bisa loke ku no ta reglá aki den, ta reglá den bo cao, por ehèmpel. Òf e ta pone tur loke tin reglá den cao ta aplikabel pa bo. Pa bo tambe, si. Tur esei. Oke. Dikon si ku bo tin dunadó di trabou ku no ke mira sindikato den nan den nan kompania, den nan instituto? Dikon pasobra mi ta kere atraves di historia e e e e e imágen ku sindikato mes a krea pa ku. e dunadó di trabou, tegenover di e dunadó di trabou, tabata ta konflikto. Anto. Pero el a nanse pasobra ta ta abusá di trahadó. El a nanse ku nan ta traha dieseis ora sin kome. El a nase pa nèt e parti ei, pero kiko si bo wak hopi bia ku ora ku e sindikato sali na defensa di e trahadó, por ta e sindikato mes, e parti hende esun ku ta bai sinta, E dirigentenan. E dirigentenan no ta na al tanto di lokual ku ta sosodé den e kompania pa ku e trahadó mes. Korekto. Anto einana e e doño, e dunadó di trabou tambe ta sinti el den un huki paso e ya e tin un lei laboral ke tin ku mantené su mes na dje anto ku tin bianan tambe ta desvia for di dje paso nan no tin konosementu di lokual ku tin den e lei laboral anto nan ke apliká nan leinan den e kompania anto esei ta pone ke trabadó ta desviá, e ta bai buska un hende pa represent'é, e sindikato pa bin pa bin represent'é, pero tin bia e trahadó tampoko no ta konos, no tin konosementu di loke ku tin den e lei laboral. Pasobra esei ta e e fundeshi ku bo ta kuminsá na dje pa bo yega. Korekto, shen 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 ku bo dan. Awor, e. Ba bis'é tambe ora te sindikalismo pa bo manera bo ta mir'é ta mas un mediadó meimei di e dunadó di trabou ku e trahadó, kaminda e ta papia na nòmber di e trahadó, wak e kondishon etsetera. Sí, Te men de fakto e te mester ta enemigu di otro. No, no, no mester ta enemigu. Anto di e por ta asina tambe ku no por tin enemigu. Uno, si bo sa ki ta bo. Bo konosé bo lei laboral. Anto hopi bia bo puntra un trahadó nan no sa ke ta pará den un lei laboral. Bo ta un trahadó profeshonal, bo por lesa, bo por skibi, bo a buska un trabou, ke men bo promé beibel ta bo lei laboral. Nan no sa mes kuantu ora pa siman nan tin ku traha, lei ta preskribí kuantu ora liber, ki ora bo ta break. Nan no sa e parti ei, ni nan no sa e parti kiko bo ta gana na ora bo traha ora èkstra. Cuanto por ciento bo tin cu gana. Hopi trahador no sa e parti ey. Ta berdad. Anto, si bo no sa eseynan, anto bo ta si forma parti di un sindicato, bo pone nochi como mi mediador, no. Si mi mes no sa esey, no, con mi ta bay defende, pidi mi mediador? Si ken tin cu bay defende pa bo? Ken tin bay defende pa mi? Si, nan a pone mi traha ora extra, nan paga mi. Ya. Ora bo bai wak por ta riba bo wak riba e salario si nan a wordo paga. Si, pero ta ke tiki koko ma gana e kiko ta. No, kiko ley ta bisa bo nan ta paga una porcentahe. Korekto. Ok, awor ta bai tambe na cao. Bo tin un cao pero nunka bo no ta lesa e. Un debilidad si. Ta un debilidad di e trahador. Anto e ta bisa bo si, pero mi ta comprende ke tin. Pero enter awendia teknologia ki bo ta mira di parti di e trahador ta pasa. Henter dia si bo por lesa loke ku ta sali riba Facebook na ingles, na spañó, hulandes, si bo a tradusi el na bo idioma pa bo komprondé kiko e ta nifiká, anto mi ta bisa bo cao, bo lei laboral, e dos kosnan, e armanan ku bo mester pa bo por funsho ku na kuné den bo trabou, pa bo wak ki ora bo doño trabou ta trapa bo derecho. Paso si bo ta kono, si bo tin konosementu di bo derechonan, di bo debernan, anto bo mira ki ora bo doño trabou ta trap'el, Eigenlijk bo mes ta kuminsá. Eigenlijk bo mes ta kuminsá bisa, hey, Meneer. Meneer, hefe, mira aki, bo ta pone mi traha ora di mas, mi no ta ñele pagá òf mi a surpasá e kantidat di ora ku mi ta tin ku traha den e sistema aki ku tur e kos. Si bo doño trabou no ta ku, bo no mester bai den konflikto kuné. No. Ora bo ta bai serka bo mediador, ku den e kaso aki por ta un sindikato. Òf de shopsteward. Sí, de shopsteward tambe di bo di trabou. So ta tur e stapnan ei, ta e proseduranan ei. Bo ta bai serka e shopsteward, shopsteward ta. Bai, e ta splika, e ta bin trese, bo tin bin splika e motibu, bo tin ku bin ku e motibunan bálido tambe. Lógiko, si. Anto si bo no tin esei, anto bo ta bisa, okey, nos ta ban kolektivamente, ku kuantu trahadó mas e ta sosodé. Anto einan bo ta yega na e representantenan ku bo a skohe den un sindikato, tin ku bin aden, bin me, nos ta bisa bo ta bou òp un file promé. Okey. Pasobra hopi bia ki bo ta haña serka nos trahadónan, Nan ta yega topa nochi, nochi ta presidente di sindicato, nan ta topa nochi por ta den un actividad. Nunca mi, oh na trabou nan ta haci kico cu mi, nan ta haci kico. Nochi den e momento ta bira bis'é, no pasa na kantoor cerca mi. E trabou no ta pasa. Of ora ke pasa lo bin sinta papia manera nos dos ta papia hoy, sin un documento, sin un prueba, sin nada pa mustra e parti nei. Anto esey ta haci e parti cu hopi bia un trahador den den e compania ta sinti ku, hey, mi sindikato no ta hasi nada pa mi, pero e kos ta kuminsá kiko mi mes a hasi pa mi mes promé. i kon pa sigui. Papia mondeling, e koi ta pasa bai, di bia pasa ma papia ku bo, anto nos no ta yega kaminda. Dus abo ta sugerí un trahadó si e ta mira ku tin kos ta bayendo robes pa ku su kondishonnan laboral, e kuminsá traha su dosié. Sí, pasobra e doño di trabou si ta hasiel e ku bo. Sí, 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 e ta traha un dosié. E ta traha un dosié. Dia ke kitabo e ta kuminsá traha p'e bisa sosial sa atende. Ta tantu tantu bia mi a bisa e manera. Loke ku ami mes a eksperensiá hopi bia Komo parti di un sindikato, komo den direktiva di sindikato, ora bo bai pa bo bai papia ku e dunadó di trabou riba un situashon por ta individual di un trahadó, bo ta yega einan pa bo bai splika kiko e trahadó, bo ta bai pa bo defendé e trahadó. Pero kiko e dunadó di trabou ta hasi? E ta buta Abra un mapa bo dilanti. file bo dilanti. El a bisa bo esaki? El a konta bo esaki tambe? Kuantu AO el a dal den. Un luna, den un aña, kiko el a hasi tal dia, kuantu bia ta yega trempan, kuantu bia el a yega lat. Ok, ba bisa den kuminsamentu deber i derecho. E sindikato, e sindikato kua kua hefre ke ta? Tur dos te mester hasi ke trahadó? Klaro. Pero e deber, pero e deber no ta den reglamento di trabou kaba? No, ora nos ta papia ku nos ta traha konhuntamente, konhuntamente ta. Dunadó e trabou ku e trahadó. Enton entre nan dos tin e mediador ku bo ta buska. So e doño di trabou no ta bai negoshá ku e trahadó individual. Kada un trahadó individual e ta ku tur. Anto einan e parti di deber i obligashon. Awor nos por wak kua ta obligashon no, derecho. Kua ta bai promé, mi derecho òf mi deber? No, e ta kana pareu. E tin bai kana pareu. Anto basá riba loke ku e akuerdonan ku tin firmá. Basá di esei, bo ta bai bo ta bai kumpli ku bo deber, anto pa mañan bo eksigí bo derecho. Por ehèmpel, un di nan ta asina fásil, Mi tin ku bai traha. Nos a yega un akuerdo ku mi tin ku bin traha pa abo, mi tin mi funshon, esaki mi tin ku hasi. Mi no por bisa, mi derecho ta ku ora ku mi hasi trabou bo tin paga mi. Mi por bai skohe di yega awe mainta e prome di trabou bisa abo si na mi mi derecho anto mi ta kumpli ku mi deber. No, mi ta kuminsá kumpli ku mi deber di yega e fun esaki nos a akordá, traha bai, ora fin luna yega Mi ta haña mi derecho i den kaso aki mi ta konsiderá ku ta mi salario. Na e momento ku mi a traha pa abi, mi a yega fin luna, bo no a duna mi mi salario. Na ora, etcetera, Sí, na inkompleto. Inkompleto, ku tur eseinan. Anto einan e ku parti ei, mi a kumpli ku mi deber, pero abo no ta kumpliendo ku mi derecho. I ku bo deber, ku ta bo deber ei Ta abanda. bo deber ei abanda, Sí, sí. bo deber. Asina, anto esei ta e e parti ku nos ta bisa give. And take. Take, Sí. pero na un manera responsabel. Ok. Awor, hopi bia tambe bo ta mira ku e trahadó mes no ta afiliá. Los for di hecho ku nos mira den kuminsamentu ku pasobra el a bisa mi mes por traha mi mi kontrakto, dus mi mes a studia etcetera etcetera. Bo a splika masha bon hopi nan no sa nan lei laboral nan, nan sa kódigo sivil kaminda tur e leinan laboral ta ankrá, nan sa nan seo òf nan no ta les'é. Kiko por ta pone un motibu ku un trahadó ta bisa tene ami ta interesá den sindikato? Mi ta pensa no haci hopi bia e ta mará na e kontribushon. Ku nan tin ku paga? Si, e ta mará na e kontribushon. Ami a eksperensi'é ku ta esei ta un di e problemanan grandi. Nan no ke, si mi ta paga un kontribushon pero e sindikato, e promé ku e sindikato no ta hasi nada pa mi. E paga, mi ta paga un kontribushon pero e sindikato no ta logra nada pa mi. Pero. Awor, laga nos pone den balansa awor. Si bo ta bisa ku e sindikato no ta logra nada pa bo, kiko abo mes ta logra pa bo mes? Korekto. Pasobra, si mi bisa mi den un forma egoista di mi, ok, ami ta bringa pa mi pa mi mes. Si. Mi ta bringa un algu pa mi logra pa mi mes. Pero si mi yega serka mi doño di trabou bis'é, hey, mi ke pa bo, un simpel, oumentá mi salario. E doño di trabou ta bira bisa, si mi hisa bo salario mi tin ku hisa di tur bo koleganan tambe. Korekto. Mi kontesta, sigur lo ta na e momento ei, hisa nan salario no, pero basta bo hisa di mi tambe. Ma por Dios. Ke mi a di loke ku mi a bringa pa mi mes, ke mi a sinta den miembro di sindikato asina, si mi akshon a pone ku doño di trabou a a komprondé ke ta subi mi salario pero e ta subi di tur, bo subi di tur, basta bo subi di mi tambe. Korekto, si. Kla, e ora un kos ku mi a bringa pa mi mes. Alma logr'é Alma logr'é pa tur, pa sí. tur. Correcto. Anto esei ta e parti egoista. Sí. Pero si mi compr'é cu un seguro, bo ta paga un seguro aña den aña afó di auto. Sí. Pero. E seguro ta bin bati na bo por bisa oso bo ta paga ata sèn aki. Ata E ora e auto dal, E ora e ora bo tin por reclama. Ya. Ke men den sindicato ta meskos, den Mesun kos, sentido si. bo ta paga bo contribucion pero e tei pa pa salvaguardia bo derechonan, e tei pa negosha bo bo condicionnan laboral, e tei manera pa bisa pa media entre bo ku trahador si tin un un conflicto. Pero den otro banda Mi por imaginá mi sí ku sindikato mes ta hasi algu ku ta hasi bo kontribushon atraktivo. Kon bo laga? Un di nan ku mi ta sinti serka mayoria sindikato ta hopi bia ke buta sierto aktividatnan sosial Korekto. p'e miembro kual ta bon, pero ami semper lo a boga pa mas tantu focus riba e parti di e ley Formashon. e formashon, lag'e konosé su ley laboral, pero ya bo e trahadó mes ta interesá pa konosé Esei, parti, esei ta. ta tambe tin un ta un ròl. Sí. Anto Pero esei dura gasta bo a pone, Sí. en bo reklamá ku bo no a pone Sí, komo en bo bisa sindikato. ku bo no bon butele. Sí. Manera ami den mi kaso tin hopi trahadó Tantu kaminda ku mi ta laborá i den sektornan privá ku konosé sa ku mi ta da den sindikato. Mi kono mi tin un konosemente amplio riba nos lei laboral, riba e parti nan ta aserká mi. Anto promé kos ku mi ta puntra nan ta, mi tin mag di wak bo kontrakt di trabou? Klaru, hopi bon. Pasobra ta e loke ku bo a firma, ta ei den ta buta kiko bo a firma. Anto mi a yega haña mi ku situashonnan kaminda ku e doño ku e trahadó ta yega frustrá, ku hopi rabia, ku hopi hopi sele bin ku bo kontrakt. E di, ata mi tin ku bai wak unda e ta, mi kuminsá sele busk'é pasobra ta basá riba esei, mi por duna bo un konseho kiko pa hasi. E trahadó aki. A bai busk'é. El a ñ'é, el a tres'é pa mi. Mi a lesa e kontrakt di dje, un kontrakt individual, e ta tin ku su dunadó di trabou. Mi a les'é basá riba su kontrakt, mi di kuné, nos ta formulá un karta basá riba esaki, splika bo doño di trabou. E persona aki, despues di dia, el a aserká mi, e di ku mi, Rani, danki pa lokual ku bo a hasi. Kel a hasi? El a splika su trahadornan, Nos a traha ku e lei laboral, usa artíkulonan di lei, hey, kuantu ora ta tin ta maka su kantidat di oranan, kon su tra su su sistema di warda, su sistema di rooster. Nos tin ke el a mand'el pa el a bai mustra su doño di trabou, anto el a bai ku e lei, el a mustra doño di trabou, e doño di trabou di kuné, si ta asina aki, anto nos tin ku hasi el asina aki. Rap kambi'é, anto el a paga e trahadó. Terugwerkende kracht. Ok, forsa retroactivo. Sí, el a pag'ele esei, e juffrouw a bin duna mi, bisa mi, bon. E tur cosa keda reglá. Tur cosa keda reglá. Awor wak, e parti di conflicto. Nochi ta dunadó di trabou, ami ta e trahadó. Anto e yu di Feliciano, nieto di Feliciano, ta e mediador. Nos haña un conflicto ku otro. E conflicto ei no mester stroba ami komo trahadó. di funshoná. Korekto. Bo tin Mi tin ku ku sigui sigui hasi mi trabou konforme palabrashonnan ku tin. Anto duran, apesar ku e konflikto ta ei, mi ta laga mi mediador mesora ta sigui atendé e ora ei. Anto mi no tin mester di tin kontakto ku mi dunador di trabou riba e konflikto pasobra bo a enkargá Tal persona pa tene. Ami ta sigui hasi mi trabou. Na e momento komo trahadó ku bo keda hasi bo trabou konforme e palabrashonnan ku tabata tin, bo ta krea un kredibilidat pa bo mes i bo doño trabou Ta respetá bo mas ta tantu. bai respetá bo mas tantu. Ami di eksperensia mi ta bisa esaki. Ami a pasa den. Awe mi ta mi por sinti mi den mi. Sinti bo kómodo. Kómodo den mi parti di trabou pasobra. E rèspèt di tantu di dunadó di trabou komo ami komo trahadó ta grandi, nan tur sa kon ta bai, e ta bai. Ta tin momentunan, si mi bisa un parti masha esensial mes den e parti aki, ta tin momentu mi ta tin konfliktonan hopi hopi fuerte ku mi dunadó di trabou, ta kosta mi asta skòrsi. Te n'e momentu ei Minka den mi kabes bisa, no, mi ta sigui traha pa hende aki, mi ta sigui di bai, mi ta tur asina. A resulta ku durante mi skòrsa mi mester di hende pa traha. Mi di ku nan, mi ta ei. Nan lubida ku ta skòrsa mi tin pa bai bai traha. Ke men, e e e parti ei. Tin un otro un kos masha di mi parti ku ta bin telefòn. Mi yama di telefòn di mi dunadó di trabou, mi ta drumí na kas, kisas mi ta rabiá, trabou, telefòn mi ta kontest'é. Dos kos tin, mi por òf mi no por. Korekto, si. Anto mi bisa si, mi por, pero despues di tal ora mi por. Ok. Asina, ke men. I si bo no por tambe bo ta Si mi bisa. por, mi mester por tin e libertat di bisa Ok. ku mi no por. Anto. E ora ei bo ta krea un base di konfiansa ku bo doño di trabou ku ta bai hiba ku un ta respetá e otro. Ja. Entonces ei ami ta bib'el awor aki. Bo usa un palabra hopi grandi, konfiansa. Pero mi ta bole bai riba e sindikalismo. Hopi bia tambe esei ta un ròl grandi ku e trahadó bisa pa ki motibu no tin konfiansa den su dirigentenan òf e nan ta bai ora di tin ku bai negoshá ya ta kuminsá vrum vrum yo sa en ta en ta bende nos interesnan ku dueño di trabou ma mira e ta dal un drink ku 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 e hefe di di personeelzaken yo sa nan ta kònkel kos e e spiritu ei tambe ta biba. Bon Esei, esei mi por bisa di pasobra mi a bibé. Ya ta bon, ok. Sí, mi a bibé pasobra mi tambe a bai mesa di negosiashon, bai sinta negoshá. Anto, ki ta e motibu? Normal, pa bo bai un mesa di negosiashon promé, anto si mi tin ku representá e trahadó, mi no por bai gewoon riba mi mes bai bisa mi ta negoshá algu ku e trahadó. Ke mi tin ku hasi promé? Tin un Mi tin ku bai reunion. seke un reunion ku e trahadónan. Anto trese nan. Ora ke e reunion ke trahadó na e bini, sala ta bashí. Ja. Paso, niun no ta Paso presentá. te einan bo ta tuma e mandato. Sí, te ei bo ta bai tuma e mandato. I e deseonan. E deseo, u tur eseinan. Awor, hopi bia, ora ku bo ke algu, bo mester por motivá loke ku bo ke tambe. Korekto. I bo mester por razoná, anto bo mester por sa tambe ku, ey, e kos ku mi ta bai pidi aki, e ta realisabel? Korekto. Paso tin bia, Trahadónan ta pidi un kos, anto un dje kosnan grandi ku nan ta bin pidi si oumenta e salario pasobra loke nan ta paga mi e oumenta e salario i niks ta maka ku sindikato. No. E oumenta e salario no tin ta maka òf e salario tiki ku bo ta gana i tin ta maka ku ora ku bo a firma bo kontrato di trabou ku e dunadó di trabou. Ya, ta el a kuminsá. Si, ora i nan el a kuminsá, anto ora el a kuminsá si no ta bon bo ta ta den un bo derecho ku bo por bisa e no pero asina aki dikon no òf. Kon e ora mi kuminsá ku esaki, kon e ta bai subi? Ke men Ya, akuerdo kon kon mi karera den e kompania ta, si. Einan bo ta buta tur e ku nei den, pero loke ku ta sosodé ta, ora ku dor ku bo ke tin un trabou, loke ku nan ofresé bo, bo ta tuma. Bo ta firma e ora ei. Si, si, e ta bon, e ta bon, e ta bon, e ta bon. Despues dos luna di proeftijd a kaba, bo ta kana, bo no bisa doño di trabou. Bo ta bisa tur kolega den den kompania òf riba kaya tur kaminda ku si e rei ta paga mi masha malu mi mi ta trama den buriku. Ya, korekto. Siendo ku bo ta bo mes a kuminsá di mara bo mes fe ta kuminsá Sí, ma komprendé, sí. Anto ora ku e parti ku bo tin bai ku bo reunion ku bo trahadónan, anto nan mester por bin trese e ta momento tambe pa bo trese tur e puntonan ei dilanti. Anto dor ke hopi biaha no ta sosodé pasobra sala ta bashí. Anto, ora ku bo bai sinta reuní, e siguiente dia no ke bai logra? Ke bai kiko? Reunion no a kaba ainda, nos ta zo ver ku ta bai. Si abo sa ta bai henter dia lo a bai un aña, a bai dos aña, nada mi ta tende. Kiko? Ora bo bo ta sinta na mesa di negosiashon, mi tin ku pensa pa e trahadó ei tambe ku no a bini. Kiko ta kumiñ'é, kiko ta bon p'e tambe. Anto tin bia bo tin ku wak, no ta bo bo tin ku duna I pa bo tuma, haña. sí. Bo komprendé? Anto tin bia, laga nos pone ora ki tin un un algu ku ta hopi hende ta pidiendo, mi a tende den programa poko dia tambe, aumento di bahando kantidat di bahando. Kantidat di ora di trabou ta mesun kos ku bo a subi salario. Sí. E ta bèrdat. Awor ami ta bisa. No, depende. No, si bo keda gana mesun kos. Sí, si bo keda gana mesun kos. Anto si bo ta traha kuarenta ora pa siman. Sí, pa ocho dòler pa ora. Anto e bira 36 ora. Ke mes ocho dòler, 10% aumento bai. Sí, sí. Ke men nan ta sigui paga bo kuarenta ora, pero bo ta traha 36 ora. Korekto, sí. Na modo di papia. Anto, ta aumento ta. Sí, ta aumento. Awor, tin bia bo tin mester di baha e kantidat di ora ei. Ami a hasi un sondeo 40 ora pa siman ei ta ideal. Si bo puntra mi, mi ta ñele masha ideal mi 40 ora. El a el a menshoná sierto funkshon si, fishi si. Si, si. Por ehèmpel, mi ta kohe un fishi, Mane e kohe un fishi di verpleegster, kohe un fishi di kas di kuido. Si. Un mucha muhé tin ku hisa hende, bòlte, hende tin pisá. Dus e e e e e werkdruk, preshon di trabou ta haltu. No esei so, esun ku ta traha den bou. Den bou. E sol ku ta kimi riba Esun di esun di weg, kon esun traha kaya. Si. Awe den den kantor. Awendia aya fona, lugarnan mas grandi ku tur esei ku ta hasi hopi mas kalor ku aki bandanan. Anto ora nos ta trata di proyectonan cu nan ta mara na cierto cantidad di oranan, temporada pa e proyecto ta cla tambe, nan ta usa binticuatro ora. Sí. Nochi conoce Sí, sí, parti sí, di bra. Men di cu ta yega ta yega un par di antena cu luz masha grandi me trabou a sigui Sigui trabou, anochi, trabou. esun a bay sosega, e otro a subi, nan a sigui e trabounan a sigui. Ke men ta, ya, nos sa nos comunidad ta chikito, nos sa cu nos tin cu bay na e parti ey. No, mas como di. Pero e ta un cos cu a pensa riba dje Sí, sí, ta discusion. cu e por ta hopi dje parti dje trabounan pisa. Bo ta laga nan tuma lugá den ora ku ta mas fresku. Korekto. Desei tabata e E proposishon. proposishon. Por ehèmpel, Na Spaña nan ta us'é. Si, kaminda ku ami ta traha, hopi bia e situashon di e parti operashonal di dia no ta bai. Anto si mester tin un proyekto pa traha, ok, ora ku e parti operashonal i sera, Bo ta hopi biaha despues di ultimo buelo. Sí. E proyecto mester tuma lugar ta tuma lugar e ora den anochi. Ok. Ke mendi ta cosnan cu por cuminsa pensa riba dje. Dus bo ta bira mas flexibel den Sí, bo. bo ta bira mas flexibel. Awor nan ta bisa bo tende cu di dark hour, premi. Ta mas puntra cu bo tin cu regla nan. No, e dicon si si e parti anochi bo tin cu regle ora cu bo ta plania proyecto bo tin ke tambe den dje no. Sí. Pa awor aki dor cu e ora ta normal. Ocho, dami mi ora di oficina, ocho or pa cinco or di atardi, mismo cu usa un, a desaroya, si mi traha despues seis or di atardi bo tin cu paga mi. De seis or di atardi pa seis or di meinta, ta onregelmatige tijd, ok. Warda, mi ta traha warda, ocho pa cuatro, cuatro pa diesdos, diesdos pa ocho. Pero si bo ta flexibel, Kisas enteramente otro kondishon di trabou ta bini. Sí, sí. Por si bo ta yama sèn sin tin mester di traha ku ku E tula. lei, e lei di laboral no, kiko kiko ta bisa? Kon kon nan a distribuié e lei laboral? Flexibilisere Sí. di lei laboral e Sí. Ta algu fleksibel. Sí. Anto bo por yega na sierto akuerdonan entre e dunadó di trabou ku esun ku nos ta yega na e parti di un cao, collectieve arbeidsovereenkomst, den bo kompania. Anto e parti di tra den oranan di anochi nan a regl'é ku kiko bo ta haña, tur e partinan e ta reglá den lei laboral e ta e parti mínimo. Anto bo por regla bo por regla e parti mas altu huntu ku e doño di trabou. Ke meta kosnan Cu por. Sí, sí, sí. Atrobe ta cambio di mentalidad y adapta na e desaroyo di tempo. Antes e bendad ta traha warda. Mane, tin, tin algo cu ta drentando den comunidad rond mundo awor aki ta di mirando cu tecnologia ta cambiando cu hopi bia bo mester ta sinta den oficina na trabou. No, bo ta sinta traha na na bo cas. cas mes. Mi conoce hopi hende cu ta haci nan trabou pasobra awor aki no ta e cantidad di ora Ta konta. Te trabou ku bo ta entregá, Resultado. e resultado ku bo ta duna ta konta. Entonces esei ta bal e preis. Sí, si bo tra ta ta meskor bo ta usa trabou no. Si mi traha mi semester la atende bo tin ku pega doshen bloki pa dia, si mi peg'é mardugá òf mi peg'é merdia, ta doshen bloki mi ke mi ke e tin ku pega si. Bisa mi ta duna bo tantu sèn pa kada bloki ku bo pega, mi ta pidi bo shen bloki pa dia, si bo logra duna mi shen sinkuenta bloki bo tin premi. Korekto. Ta asina ta bai. Awor si e ke trae na un traha, ta te ta disidí òf e ke trae na pida pida, atardi dame mi shen blòki si ku bo a pidi. Bo a komprende manera tin un un dicho, un ekspreshon ku mi mes ta hasi no mas hel mas hel dilanti di un minister esun di Kòrsou awor aki ta Hindor. Esun di deporte. Ah, deporte, Haidor. Si, Haidor. E tabata na Boneiru, anto pa kolmo mi mester a eskòrt'e. Anto dado momento tabata tin un un persona den net ora nos ta hunti anto el a dal un grito ay no bo no tin nada di hasi ku mi no bo ta hasi ta por nada bo san ta gana hopi sèn bo san ta hasi nada Ta pa bo ta tir'é? El a tir'é pa mi anto mi kontesta tabata ta na dje Dia ku mi ta chikitu mi bai skol pa mi siña, mi a siña duru pa mi traha tiki gana hopi. Wèl, e minister a gosa ku el a not'é di ku mi ta un bon kos. Siña hopi, traha duru. Mi a siña du, mi a siña, mi a traha, mi a siña hopi pa mi traha tiki gana hopi. Tabata si, ta un filosofia di bida. Awor, Renny, Boneiru su merkado laboral en general ke desaroyo ke ta bayendo aki? E ta balansá? Of e pone net ora mes por deci. E ta desbalansá? Desbalansá kompleto. Konosí un abogado. Mi por menshoná su nòmber, Anthony Nicolas. Nicolas. E ta bin tufara otro otro mañan bin papia riba kos laboral. Wèl, el a skibi un buki. Mi tin e buki, mi a kumpra e Esun buki. di el a el a doktorá riba dje? Si, Diskriminashon. Diskriminashon, atministrashon. E dianan tambe ta papia di parti laboral di nan tambe na Boneiru. Oké. Ora ku el a skibié, ami a mi a buska e buki mesora, mi a kumpra esei ke dje. Mi ta lesando e na kas. Jammer ku e ta na hulandes, anto e ta e ta un tiki e ta e ta kansa un tiki. Tèkniko. Si, e ta hopi tèkniko, su palabranan grandi tin usa e ideanan. Ami lo haña si e por a wòrdu tradusí den mi idioma. E ta. Anke ta un sinopsis, un samenvatting di e kos. Si, si por a si mi topa Anthony lo E ta keda djaweps. Lo mi bis'el e mesmo cos, si e tin e posibilidad cu. Laga traducié na papiamento. Na papiamento. Lo ta hopi interesante. Mi ta recomenda tur hende. Pa les'é. Pa les'é e buki pasobra e ta e ta e ta hopi e ta touch tur e dolornan cu nos tin awor ei. Si, pasobra el a bisa mi si. Vooral e parti laboral e ta basa hopi riba e parti di imigrante, Si, cu eseinan, pero bo por consider'el pa, ami por mir'el pa pasobra tin trahadornan local. Bonorianonan ku ta pasa den situashonnan ku na trabou ku ta inhustu. Anto por ta di parti di e dunadó di trabou. Mi ta bisa esaki kla, pasobra nan tampoko no konosé e struktura, e lei laboral kon pa deal ku nan trahadónan. Abuso kompleto. Awe mainta, awe mainta. Mi ta kombersá, no ta mira numi telefòn di e juffrouw ta drenta tambe te. Ta konta mi di un situashon di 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 dje ku na na su trabou. Anto un abuso kompleto. Un abuso kompleto. A bo mustra ke me e mi e mi ta komprendé e juffrouw mes no sa su lei, e no sa su derechonan, anto. El a bisa yega serka bo. Sí, el a yega serka mi pa puntra su algo, pero tin bia bo ta bisa di parti di e doño trabou tambe ku supuestamente mester ta. Pero nan, e, e, dis pa curiosidad, mi ke sa ta ken, pero e, e señora kaminda ta traha tin un departamento di human resource? Ku bo sa? Mi no sa ku tin un so tin un kaminda antes na den temporada den tempu di antias bo ta bai sociale zaken Korekto si. ku ben tabata funshoná komo Si, un sort di human resource wou. Pero un kompania ku tin human resource tin ku sòru eduká e trahadornan tambe riba e leinan. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Bon tardi. Escuchando e programa no, awe mi tende Remy a bisa cuen di ley laboral. Masha tempo tin ley laboral ma pero hopi bia nan no ta worde aplica pasobra na Bonaire aki den labor Bonaire bira manera Republica di Banana. Tur don y trabou a haci manera nan ke cu nan trahadornan. Den construccion, den horeca, Den security, si bo wak e konai, ta viola completamente e ley laboral cu nos tin. Anto no tin e instancia di sociale zaken manera antes pa controla e cosnai y para e cosnai. Tur hende haci locual bo nan ke, vooral den immigrantenai, pasobra nan doño trabou mayoria bia ta nan mes immigrantenan ka malusa nan. Un ta e boneriano a malusa di e immigrantenai pasobra e immigrantenan ku tin kompania e mayoria bia ta nan tin kompania di konstrukshon, ta nan tin kompania di cooling, ta nan tin kompania di elektra, anto ta nan a abusa di e hendenai. Di nan mes hendenan. Hopi nan ta huur trahadó dame caminda nan gana boshi placa riba e trahadónan pero ta trata nan malu. Nan no tin niun derecho laboral. Como un esclavo nan ta trata nan pasobra nan ta duna nan niun derecho niun beneficio. Danki. Mi ta. Bo ta comparti? Comparti. Shen shen mi ta comparti cu Pero tin esaki tambe. M'a cabe cu e, pasobra m'a cabe cu e arbeidsinspectie. Ta tin ku wak e siguiente leinan, Lei di labor pa imigrantenan, Lei di siguridat di labor, Lei di onderstand, sesantia, stuwador, dus riba waf, Lei di vakashon, Lei di penshon di behes, Lei di penshon di biuda i biudo, Lei di terminashon di kontraktonan laboral, Lei di kinderbijslag, Lei minimumloon, Lei di desgrasia, Lei di malesa. Tur ta Trabou di arbeidsinspectie. A caba mira e aña. E ta e ta berdad, mi sa di e parti. Dus ta nan tin cu sali riba caya. Nan tin cu sali riba caya. Loke Fermin ta trece awor y dilanti nochi, tin esaki tambe. E kontratista, el a menshoná esnan ku tin e kontratista, mi ta bisa awe 100% nan no tin un konosementu di lei laboral na Boneiru. Pasobra nunka nan no hay un preparashon di dje. Ta yega nan yega kuminsá ta pega blòki, despues nan a bai bai inskribí na Kámara di Komèrsio, nan a pone nan negoshi, bisa ken a bin pidi buska trabou esaki nan a bai bai traha. Ke men di asina e kos a bai. Anto bo ta haña e trahadónan ku nan haña, bo tin ku komprendé nan kultura ku nan a bin kuné for di djafó tambe ku no tin kaminda, no tin un lei manera nos tin. Anto bo ta haña bo ke situashon Bo ta haña e lei banana. Oyente bo ta lia. Hallo, bon tardi. Dal bai. Si, mi ta skuchando nan ta papia di diskriminashon di e hendenan ku ta bin for djafó bin traha akinan. Pero wak, tin bia nos ta papia un kos pero tin bia mi ta ya tur hende ta papia nan ta papia lokual nan ta bon, esei ta e problema, nan por skibi lokual nan ta bon. Pero wak, e base di Nos struktura akinan laboral, sina ku un hende drenta ku el a wòrdu legalisá pa e pèrmit anto, wak, e por ta imigrante pero e ta kai bou di e mesun lei ku e habitante ku e boneriano ta kai. Laga no komprendé esei bon. Ke meni kita kuenta di diskriminashon ta diskriminashon. E problema ku tin na Boneiru pasobra mi mes a yuda hopi di nan. Ami ta abogado ku ta kobra nan sèn anto sin hasi nada pa nan. Tin hopi di nan, nan ta nan ku nan mes pa e kos ta ku gobièrnu ora ku e ta duna estranhero pèrmit no, e tin ku hinka den e pèrmit ai yuda nan e reglanan ku nos tin akinan komo nos ta yama leinan di labor e regla esei e e e hende ku ta trae pèrmit nai den gobièrnu e mesmo boneriano ku ta trae pèrmit nai E tin ku yuda e estranheronan ei, pasobra e ta trae pa antiyano tambe, pa nos tur tambe. E problema ta sinta ku e estranhero ku ta haña pèrmit pa loke sea pa hasi kualke negoshi, e ta buska su hendenan djafó bin pone kinan, nan ta haña pèrmit pa drenta, anto e esun ku ta abusá di su mesun hendenan komo trahadó, pasobra mi mes a yega i yuda hopinan ku ta traha pa sierto Imigrante anto ku tin a duna permit i nan na konstrukshon, e ta splika mi su problema ke tin ku e esun ku ta dun'é trabou pa e traha. Mi ta bis'é bai sosiale zaken, kalke kos bis'é nan tambe manda mi nan, anto mi ta splika nan kiko ta e problema. Anto einan e problema ta sinta ta nan ku nan ta bini akinan riba e teritorio di Boneiru aki, anto e boneriano ku ta sinta den gobièrnu aki ku ta duna nan e permit, sea pa konstrukshon loke sea kualke negoshi nan ke hasi riba e teritorio aki, E tin ku hinka den pèrmit ai òf pone un hende den nan banda pa yuda nan. Mester nan ku fin luna bo tin ku paga hende, tantu sea bo tin ku paga hende segun nos reglanan, nos leinan. Ja, danki boy. Pero e problema ta e, pero e problema ta ku nos ta sinta akinan, no tin outoridat. Ok. Bon, el a, el a konfirmá loke. El konfirmá. Sí. Esei ta un kos ku ta pasa sigur ke atrobe mi ke bolbe rekapitulá No, no. un parti. E ta sosodé pasobra hopi bia e doño kon e persona ku ta traha ei a yega na un kompania. El a kuminsá komo un trahadó ku a bin di djafó, el a mira e posibilidatnan ku nos hendenan akinan mes no ta mira. El a lanta su kompania, el a buska su hendenan pa bin traha serka dje, anto e ta apliká su lei, su regla, su kos, pasobra no tin konosementu di nos lei laboral, pasobra no a wòrdu prepará nunka Nunka den dje. Si. Oyente bo ta lia. Nochi ku Renny bon tardi, Eva Saragoza. Bye bye. Eniki, mi a tende masha hopi lei mes a pasa den radio e. Si. Mi ke sa si ta existi un lei di salario pa ora. Ke men di Si. Wak, dikon mi ta bin ki kos ei? Pa motibu ku ami nochi a traha na aña 82, tempu ku ta tin vèlt bashí kaminda ku Mester a bin Flamingo Paradise, kaminda nan a bin laba plaka huntu ku e gobièrnu di e tempu ei kinan hasi hopi hende no sa nada, hende nan a laba plaka, e lugá Flamingo Paradise a keda para awor ku el a bira Van der Valk. Van der Valk, masha bunita. Mi tabata ta gana na aña 82, 41 aña pasá, sinku dòler pa ora mi a kuminsá kuné, no, promé ku mi a bai Hulanda na 83, mi salaris a subi kaba Na seis dòler i mei pa ora, ke men dentro di un aña tempu. E tempu ei na florin. Florin. Na florin, si. Na, no, pero mi ta konta bo na florin mi ta ta gana ocho sinkuenta Ah, oke, pa oke, oke. ora. Ba, ba draai na dòler, dal bai, si, oke. Bo komprende? Si, ocho sinkuenta ta sinku dòler, so djes plaka falta. Si, si, si. Awor, dikon mi ta trese koki dilanti? Pasobra mi ta bisa tur hende su salario ta subi pa aña, no? Si e salario esei di ami e tempu aya di. 5 dòler pa ora kada aña, 41 aña, el a subi 10 plaka so pa aña. Ya e salario ei mester ta mas ku 10 dòler pa ora a hoy en dia. Korekto. Ke men di, pa ami tur hende ku ta traha na Boneiru, sea ke ta lokal, ke ta estranhero, ke ta kiko ke ta, si nan ta gana bou di 10 dòler pa ora te awor aki, nan ta mal pagá. Korekto. Anto esei mi ta kulpa sindikato, Ku lei, ku gobièrnu, ku tur hende pareu, pasobra ta nos tur tin ku bringa pa otro pa nos bai dilanti. Pasobra en ta bai ta ora mi tin problema so den trabou sindikato tin ku yuda mi, e sindikato tambe tin ku sali bisa tende aki a yega tempu pa paga hendenan un bon suèldu pa ora. E kuent di yora trae suèldu mínimo aki, suèldu mínimo nan ta but'é si bo bai kont'é kuantu hendenan ta traha e ta bai keda tòg ku hopi hende ta gana ménos ku dies dòler pa ora. Enton e koi ta inhustu den e aña binti 23. Pasa un feliz tardi. Pero tin ley di salario si, no? Anto ta e ley di salario minimo. Ta e unico ley cu tin. No tin otro ley pa salario. Tin dos manera, ora ta bay, tin dos manera cu bo ta subi na salario. E ta bay na bo prestacion den bo compania. Anto si tin un salarischaal, un manera beoordeling, anto bo tin e parti di bo fluctuacion den bo merkado. Sí. Ke men bo ta CBS ta kalkulá. Sí, sí, ta indexering. Indexering, e parti di indexering ei. Via di un indexering nan ta subi. Anto tin kaminda bo por bo ta haña algemeen, dus general. General. Bo ta bo tin tres komponente ori. Bo ta subi e general teniendo kuenta ku inflashon. Anto e otro ta bo ta subi a base di prestashon dje entre 0% te 4%, depende kon e presta. Korekto, si, ta asina e salario ta subi. Pero loke el a puntra, si, tin un lei di salario minimo, ora bo bai rato mi ta spliké osea bo tin ku bai. Nos tene ultimo yamada pa Renny. Oyente bo ta liña. Si, bon tarde Santana. Dal bai. Mi ta bisa manera Boneiru tabata prome ke dies dies mi ta hopi contento en e forma ke sindicalismo despues de dies a tuma esaki na serio pa defende trabahadornan. Awor e pregunta ta, mirando ke tin un ley en Holanda, dikon e ley ahi no ta konta pa nos komo Boneiru pa e trahador boneriano? Osa tin un ley ke ley ahinan ora ku un kompania tin eki kantidat di trahador ta obligá pa nan mantené i aktualisá i mantené trahador pero también e trahador ta ya un bon como ta bisa bo, un bon entrada, no? A base de su trabajo, pero también a base de su preparación. Correcto. Entonces, pregunta ta, si el señor Oche como consejero sindical, eh, boso a toma esaki na cuenta Sí. pa un futuro cercano, boso por haci esaki? Sí, sigur, sigur. Bon, mi sa, abo tin algo bisa, Sí, abo tin, ah, abo tin loke ku ku tantu Abel komo Santana. Santana ta trese dilanti, um, Wak, bo semper bo ta wak kon bo merkado tambe ta. Ku bo por bai mas alto ku bo merkado. Mi ta kòrda promé cao ku mi a sinta na mesa di atendé, mi ta kòrda ta tin un direktor hulandes pa hasi e kos, e negosiashon mas fásil, el a kue un cao ku ta na Hulanda, anto el a present'é na mesa di ata ki un voorbeeld aki nos ta mantra ku e E cao aki. Nos ta yene. Rap abri e cao, bisa si si ta esaki nos tin ku traha kuné nos ta firm'é awe mes. Si. Pero bo mester ta konsiente si ta kiko bo ta bezig kuné. Korekto, si. No ta pasobra e ta bon ayanan e ta rifiká ke ta bon aya. Si, Bo mester bo wak ta wak e merkado bo tin tambe ku wak den bo merkado tambe. Hulanda tin sierto leinan laboral. Nos tin sierto leynan laboral. Bo tin ku pone nan dos den balansa pa wak ku kuai nan ta funshoná bon. Si e tradó tambe por funshoná den esun ku Hulanda tin. Pasobra esun Hulanda ta eksigí hopi kos tambe. Kon Hulanda? Ku mi sa ku e tradó akinan. E ta kore bai. E ta kore limpi bai. Ta kore. No, mi ta kore limpi bai awor ke su tin bai trabou. Danki Pepita ku bo tin nos lo bini bèk. Bon, dis un rato asina pa mi tene sera pa mi splika esun salario. Dis un rato. Dus loke Eber ta trese dilanti, sí, bo tin rason Eber. Pero semper tempo di Antias tambe tabata tin e ley cu gobierno ta stipula e ley minimo di entrada pa tur trahador. Loke a pasa na Boneiru, mi ta cansa di bis'é, cu prome cu dies dies des na 2008, nos amigo Elvis Shingashu tabata minister di Asuntunan Economico. pa UPB den e gobièrnu dje tempu ei. Ora ku a bini ku e e manera ku mester subi suèldu mínimo den Antias dje tempu ei, e minister ei a subi e suèldu mínimo di Kòrsou i di Sint Maarten, pasobra di nada di bisa di Ruba, pero esun di Boneiru a keda wantá pasobra a bisa ku na 2010 Boneiru ta bai drenta den un laso ku Hulanda, anto suèldu mínimo lo mester bira parti dje pakete di provishonnan sosial, onderstand, penshun i behes, suèldu mínimo, etsetera, penshun biuda, etsetera, etsetera. Esei tabata e palabrashon. Nunka a sinta na mesa pa atendé ke kos di un manera na serio. Dikon no? Na Hulanda e sistema ta traha komo lo siguiente. Den artíkulo 20 di Konstitushon Hulandes, ku ta un derecho fundamental di tur siudadano na Hulanda, marokano, antiyano, hulandes, di Friesland, di Limburg, di unda ku bo ta bin, ta pará den e lei ei ku gobièrnu hulandes tin e responsabilidat pa garantisá un eksistensia mínimo di tur su hendenan ku ta biba riba dje. Eksistensia mínimo ta nifiká ku e hende ta haña un entrada mínimo pa e por kubri su gastunan básiko. Anto e gastunan básiko Hulanda a definí nan. Nan ta entre otro hür di kas, awa ku koriente, kuminda, transporte públiko, seguro di di morto, seguro ora bo fayesé, seguro di bo inboedel di kas, etsetera, etsetera. Kontando tur e kos ei, e ta yega na un montante pa luna. Anto e montante pa luna ei, gobièrnu ta dekretá den lei ku unda ku bo ta, ku bo ta traha, òf no, no, unda bo ta traha, ku tur hende ku ta biba na Hulanda mester haña e entrada ei. Una bes ku nan stipulá e entrada ei, ku ta e entrada mínimo di eksistensia, e lei di suèldu mínimo ta drenta na vigor. Anto e lei di suèldu mínimo na Hulanda ta bisa ku e hende ku ta traha mester gana 130 por shento di e mínimo di eksistensia. Pa tur hende komprondé bon, si na Hulanda nan yega na e montante ku hende mester 1000 euro pa e biba kuné pa luna, ta nifiká ku unda ku un hende traha, su salario ku e tin ku kuminsá kuné ta 1300 euro, ku ta 130 por shento di e mínimo di eksistensia. Pakiko? Pasobra e filosofia su tras ta ku trabou mester paga, to trabou mester paga hustu. Esei ta e filosofia ku tin tras di henter e parti ei. Na e otro banda, esun ku no por traha, pasobra e ta desabilitá, e tin defisiensia mental, e tin defisiensia físiko, whatever ke tin, ei den nos ta haña e tin un reda sosial, un reda ku ta fang'e pa evitá ku e ta kana riba kaya, anto e tin ku drumi bei brug, e tin, anke nan ta sosodé ainda, pasobra si un hende no por manehá su sèn, e ta kai bei dje, pero ora e Hulanda su sistema ta garantisá hende ei a base di onderstand, bijstand, òf si el a pèrdè trabou a base di werkloosheidpremie, ku e hende ta haña un entrada pa e por biba. Oké, esei ta Hulanda su sistema. Boneiru, Saba i Statia no a hasi e trabou ei ora ku nos a yega na 2010. Na 2014 gobièrnu di Boneiru, Eilandsraad di Boneiru, mirando ku nos a bai pa dòler, ku e pobresa a kuminsá drenta den e isla, a disidí di laga hasi un investigashon na Boneiru, kiko na Boneiru mester ta e. mínimo na entrada di un hende. A bini e rapòrt Nibud. Anto e rapòrt ei a saka un montante. Ora ku e montante a sali, tur hende a sali na kareda. Pasobra e montante di 1350 dòler ei tabata sin traha. Bo mester tine. Ke men tur hende a pruba ta kon ta bay paga salario, pasobra bo tin ku pone 130%, bo tin ku kuminsá ku un salario di 1800 dòler pa luna. Tur dunadó di trabou, tur kompania a kuminsá bira riba abou, Hulanda kai aden, Hulanda a para e kos. Pero e ta riba mesa ketu bay. Ta p'esei na Hulanda e minimum loon na e momento si mi konte na dòler e ta mas o ménos un kasi 2000 dòler pa luna. Aki e ta 1200, kasi mitar. Sindikalismo den Diálogo Sentral a bisa huntu ku dunadó di trabou ku ta den Diálogo Sentral no por sigui akseptá e punto aki. Basá riba esei a keda pone preshon riba gobièrnu hulandes, pasobra te ta stipulá esei, pa bini i stipulá e mínimo di eksistensia ku nos tambe na Boneiru, Saba i Statia, a base ku nos ta kai bou di e konstitushon hulandes, ku nos ta kai bou di artíkulo 20, ku nos tambe tin derechi bou di e sirkunstansianan ekonómiko di nos pais, di nos isla, pa yega na stipulá e mínimo sosial. Ta esei a wèlga, ta esei a subi kaya p'e. Esei tin ku sosodé i mi por garantisá, Eibert, ku ora ku esei ta kla, na sèptèmber mi ke òf ta òktober e rapòrt di Todé mester sali, lo bin sali na kla ku en bèrdat e shete dòler ku diestres sèn ku awor aki ta paga pa ora komo minimum loon ta bou. E tin ku bira, nos ta kalkulá ku e tin ku yega den e dies dòler ku Eber ta papia di djei. Esei lo nifiká ku e suèldo mínimo kisas lo yega banda di 1800, 1900 dòler. Pero kòrda si, ku ora ku e suèldo mínimo subi, Tur suèldo ku tin den e kompania ku ta riba e suèldo mínimo djawo ta wòrdu pushá bai ariba. Dus bo ta bai haña ku dunadó di trabou ta bai reklamá ku e gastunan di nan ta bira haltu. Ke men ei den tambe mester buska e solushon. Na Hulanda e solushon ta ku Hulanda ta supsidiá gastunan salarial ku ta bira dimas p'e dunadó di trabou karga su so. Ku otro palabra, e no ta si mas ta yega bisa pone dies dòler pa sueldo mínimo, anto lo edifiká na Boneiru 1800 dòler pa luna, pasobra e ta pusha tur hende. Disi pa mi duna un ehèmpel, un polis na Boneiru ora aki, ku ta drenta polis, si mi ta kiboká, ta gana 1500 dòler pa luna. Dus si bo subi sueldo mínimo, P'e bira 1700, e meneer ei por keda gana 1500. E meneer mester bai gana kasi 2000 dòler. Pero e meneer ku awor aki ta gana 2000, no por sigui gana 2000 pasobra esun di 1500 a yeg'é. Dus e tin ku tin ku subi esun di 2000 su salario tambe. Ke men e ta bai haña loke nan ta yama un forsa djabou ku ta bai pusha henter e kas di salario ei. Interesante, kompleho. Kompliká, pero no mester, nos mester atendé si. I sindikalismo sigur te kaminda ku mi sa, te kaminda ku mi ta duna e aporte den dje, ta pará ketu bai 100% tras di e desaroyo ei. I nos ta bai logr'é. Nos lo no logr'é e 100% manera tur hende lo ferwagt, pero ku lo e drecha i mehorá Considerablemente pa loke ta trata 2010 pa awoki, sí, nos a mira e caba, pasobra sueldo minimo a bira 1236 dollar. Y ora sueldo minimo a bira 1236 dollar, pensioen y behes a subi bira 1047. For di 525 cu el a cuminsa, el a dobel. Dus e desaroyo t'ey. Pero nos mester keda karg'é responsablemente. Mañan nos invitado lo ta Arthur Sealy. Nos ta bai kombersá. ku e biahe ku Eilandsraad ta bai hasi dia 22 di ougùstùs awor pa Hulanda aparentemente relashoná ku nombramentu di gezaghebber ta nesesario? Nos ta ban tende Arthur su opinion i di otronan mañan ku Dios ke. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos.